kautma nuhmo dei, social media rao deing yo nuhmo dei, bai phung ha, kma phung ha khe ye nrao no sungrai ye, krungphi ye ma phai mi, abo khe nrao ni mmung wo, bodei khe PS rao wo information ri yag ye ba complaint ri yag ye nrao saphihlai ye ma tongmo, kau salai ye ma tongmo, sakhouhlai ye ma tongmo ni bthai no sisa srai prai khe ye sakhouh khnari gra di hing ye nrao no taoh wo sa sungphi ou, brekhe brekhe song mi. Joto no khlum ou, akhe jang aini samo tongnai khe Tuiphang TV channel, ang khe Bru family ni ong ye tang ye tongnaiha, aini mmung khebu Molendro Meska. Akhe tini yo je chung taoh wo saphihlai ye ma tongmo ni kaukma khe bo sei, ang khe keha Bru Media Forum ni bsing yo ang keha member ong ye tang ye tong ou chini Bru ni bsing yo. Akhe tini yo je jati ni channel hing ye tang ye tongnai bung tui mthoh ni baha le chung le si ya. Aphuno tini yo je kau bangmo hing khe chung lai thanngnai yo nang bo chini video rao pho no nuh khna je abo Susila Boti ni bsing yo se bo kau chingsa ye phaimo. Khe je tini yo chung no PS ni sir sung bai OC sung bai lahoih ye chung tini yo aro kauma pho no salai ha, khe sungsudon lai ha. Khe tini yo chung ma samo khe bo se, je ba ong pho bung abo Susila Boti bai se salai thai. Chung bai le kma bo ye chung kchama jan no kma bo ye, bung ro OC saheb no sa ye chung no video delete khe di, kma khe di hing ye chung no damki ri phi ma tong. Khe chung le je chini public rao samo no se chung record khe ye chung video wo nang pho no nuh khna, abo no se chung upload ma khe ou. Khe chung abo ni bsing yo chung tre personally khorang khe ye record khemo bu kroi. Khe chung bekhe chung bo video no kma bo ye delete khe nai nang phi chung aro wo hing ye ma sa ou. Akhe jeba rokom pho no bung abo broima se bung bini channel wo bung pho keha media khe tongmo, bung pho bini channel dei yo pho bung reply khe di. Akhe chung no nung reply khe mai ya khe ba chung no rehing di, chung thanng reply, thanng camera khe nai. Khe ba je bung message rimo ni bsing yo nung abo no nini self defense ni nung muha muha khemo kroi hing khe, nung abo no reply ri ye se sa di. Khe nung kma bo ye chung no tini yo OC saheb no sari phi, bini abo video fake abo rao delete khe di. Khe nini aro video wo nung no thaiha ma saphi nai, aro nini channel ni copy rao bo chung phnuhmo bo kroi, nini personal number ri tongmo bo kroi. Khe kma bo ye chung no video tengnaima rao hing ye chung no akhe khe phi. Khe tini yo chung thaiha ma sa nai. Khe je tosuh pho no chini Bru ni bsing yo hing ye chung khalongmai ya, bare bare khe chung bo bung Khudiram Reang, jati ni channel hing ye tang tongnai takhu. Nung taoh boro ni bsing yo no khoma se naima ni hing ye nang no, nung no kchaih ou. Akhe chung bo ni bsing yo nung bodei khe kchang bai khe khoma saing ya tong ha khe chung back khe be chung nung no case khe naima ni hing ye chung taoh wo chesta khe tong ou. Khe jodi se nung kchang bai khe khoma rao saing phai ha hing khe chini Tuiphang TV bai ang Bru Family News Channel wo khoma saing phai ha hing khe nung no map khe nai, nung no case base pho khe ya. Akhe chung no bodei khe fake video khe tuimo ni hing ye chung no video delete khemo ni damki rimo ni baoh ye chung nung no jodi se khoma saing phai ya ha hing khe nung no case khe nai hing ye ma hing ou. Akhe mi takhu rao ongkhu rao nang video pho no nuh khna. Akhe chung aro video wo kma samo tongphi. Chung aro wo mungha pho samo kroi, mungha pho khumo kroi, je chini public rao samo chung abo no se kari ye ma phnuh ou. Khe bo le nung pho media khe tong ha hing khe nung pho bo ni niyon le si ou. Khe si daoh ye nung bodei khe kma baoh ye samung tangphi tong. Khe abo baoh ye ang bisi kau bang sa ya, joto no khlum ha, asa nung aini kau kma. Hambai joto no. Tini yo ang sani hi ma phai phimo khe bo se. Khe aini detail sakhlai pho chini skang chini Smai TV no khakchangma mai ya phaiphi ou, pila press club wo krung tongnai. member hing ye sini ya tongnai Smai TV no. Akhe bo chung miya pho no press meet khe ye ma salai ja ha, jang chung Bru Family News Channel tui tongnai Molendro Meska bai khe bung bai kau bolaima thanngmo khe, ako bo jati ni channel tui tongnaiha Khudiram Reang bai kau bolaima thanngmo khe, khe chung jatra bung bai kau bolaimo khe ar se, keha Tuiphuima para wo Susila Boti Reang hing hingma broima ni thing yo, keha bini bsai bai kau bolaimo khe abo no tui ye chung bini thing yo interview lalai mai hing ye thanng ha. Khe thanngmo ni pore wo khe chung brekhe hingmo le bung no kau no sunglai ha, sunglai khe, brekhe onglai mi, brekhe souhlai mi sung khe keha photo mai ha, proof khe kla bai broi baohlaimo. Khe abo kla khe bini abo broi ni baikong wo bau sa ye photo le buahmo khe mai ha. Khe chung no phnuh ha, bo le nung le buktui kla bai buah phi mi, bo no, bo photo bai sini le chayama khanha ba kasa tongphi mi sung ha. Khe sungmo no khe brekhe saphi ha broi, bo le ang bo kla bai bungmo pho kroi, bung bai malai sinaimo pho kroi, mamla pho ong ya hing sa ha. Khe brekhe boro le baohlaimo bai kong bau salaimo rao khe le phi mi hing sung khe sa ha. Keha jati ni channel hing nai Khudiram Reang bung se AI app bai khe snam ye ano WhatsApp dei send khe ou hing sa ha. Khe brekhe bung bai le contact tonglai phi le, snam phi hoihlai phi tong ha hing sungphi ha. Sungphimo ni pore khe bung pala hing thing yo interview la ni phai ou. Phaimo wo o number tinamo abo dei yo, ang le abo photo le snam di, akhe bano riga di pho hing ya. Bung se nai di nai nai thao hing ye tre kla bai thaiphai ou hoih ou hing sa ou. Khe abo photo bung thaipha hoihpaimo ni pore yo abo bini bsai hing la tongnai abo Nosiram Reang no bung ajang send de khe ha khe abo le si ya. Jang broima thing hoihmo no khe abo bung screenshot la ye no, nai di bo. Bo bini sahka set pho tong ou, hoihmo no khroh mai ha. Khe ho, bo le bung hoihmo no le hing chung pho no nailai ha. Khe nailaimo ni pore khe chung je aro public wo being bekhe bekhe sa kma ong abo no no chung tuibi no upload rilai ha. Bo no aphuh wo abo public wo chung record la phuh wo abo broi no bo bini mmung baihkhouhnai, bo Khudiram mmung baihkhouhnai, bo jati ni channel baihkhouhnai pho se chung silai ya khou. Khe silai ya khou no chung thanng pho thanng ou. Khe si pho si ya pho chung le keha being reing tong ba ma thanngnai no. Being thing yo pho ma thanngnai bung samung nang khe, tre yo pho ma thanngnai chung le, chá pho chá pho khaka khatung se. Keha Killa Press Club wo membership borti la ya ang pho Tuiphang TV channel he thung tongnai. Are mi upload khe lai khe, bung nuhsao ha, nuhsao khe sa se thoimai ya khou. Sa thoimai ya khou se jang aini pa no sa ha. Abo dumki sumki ri sa na, abo video delete ri khui di. Ang no sa mna, ajang sa hing di je, dumki sumki ri sa ha. Abo video delete ri khui di, aya khe chung jati gusti thum tinang ye nung no bunai, betha khe bukhui nai, channel rao pho delete khe nai, mobile pho bukhruh khui nai hing se sakhaoh ou ang no se. Khe bo le keha bung dei bung dei khe tre being phone tong khe bo le chung le social media hing tang tong pho se nang pho se nang phi sini ya le tre keha ong ou. Tre keha thanng interview statement la khe abo time khui di hing gingsa tong khe abo time phi khui yo. Khe tre o tre zaga pho thanng ye ar khe phi khe tre brouh pho abo video delete khe di khe delete khe tong khe bo bakma social media news reporter pho se bahcha tong nang si ya le je ging gongwa ri hing tongnai rao ba sudur akhe ong tong khe, paimo dei samung haya tang pho are hing ye joto no ang kau sung chu bo thai ha. Akhe je abo akhe kasa bunai tongnai hingmo pore khe bung call ha. Abo bung no jang pa no saing pai khe personal no call khe phi ha bung. Khe phi khe, bekhe nung la no khe bunai tongnai kmanai sa tong, sa khe nungba joto kisu abo broi saimo ba, chung aro mata o public wo je samo, press khe tuimo chung aboro se, abo je sanai bul tong pho, dera tong pho, bung no se nung nungba phone khe ye hingphi mai ya de, yang khe sa ha. Abo no je pho aimung akhe kaphai hing khe ta tala singkhaoh di. Aimung ka hing khe ta tui singkhaoh di, hing khe se kau mai ou. Khe borao le, khe bung dei bung dei sa thanng khe na, bungba jang khe sa hing rao ya, jang chung no khe pai tong di se klái ha le khe le. Ajang jodi se bini sport kroi khe ba, nung ajang sa hing se bung bai se, bini thi se nung ma khe nai nung nini channel de kau pherao nai ba, nang khe nang thi nuhsamo rao no nang channel de se kau pherao nai, abo dei pho sa mai le khe ne. Khe bar khe phi ya man se, direct se bunai dongki sukri, abo saohphi ya tre the tongphi khou. Sa thaoh tei thaoh tei taoh thai thai thang sai khna nai. Abo khe bekhe saphimo le, joto thanng ya hing ya phi ya, thanng ya hing ya phi ya, chang san thai phi ya. Nung pho ma thanngnai, ang pho ma thanngnai, jang pal ma thanngnai, ang pho ma thanngnai. Aro khe klauma kam tangnai tongnai ba. Aro khe ma thanngnai ma hingnai, aro pho dera thungtha phone lamai. Abo dera pho sang pho tong, aini call record pho tong kha ou. Khe abo no bung no kau sa ni, kau kchaih ni maimo le bo se bung naisao tongmo, bung nuhsao tongna ma khe nung pho no naisao di Khudiram. Bo le keha, jemon ang khe sa dei brouh pho de pho dera wo subo suhpai tong ou, chang sao ni khe thanng ma thanng nai hingmo le bo le, nung le chung koi no le jodi se thanng hing phi khe nung le kma khe naiphi mi. Abo se nung no ang question khe ou, abo sa di. Jodi se dera khe kma khe chung le, nung no no ma hing nai abo le. Taoh, buskang wo jodi se, taoh bo chung no ar khe, pressure khemo, mane kosto khemo, bkha wo khadirimo, abo rao no nung, joto kisu chung no chayama, o PS wo thanng ye, complain rimo, abo dei rao no nung nini keha bo bul, chung no ma se nang di, taoh ek dui din sing yo ma se di, khe chung jang Bru Family News Channel tuinaiha Molendro Meska, ang Tuiphang TV channel to Siram Reang Meska bai chung knoi khe no bung no case no khe mano khe snaiha bung no. Are hing ye chung taoh wo uaingsouhlai tong ha. Are pho, tong jora wo khalai ye nung rao, khoma de saing no abo moha naisao nai. Abo le naisao nai, naising ye. Nai ye khoma saing ya khe, bini mmung wo nrao pho no FIR ma khe nai. Ma khe nai.